sang di jari mani adik tak sayang nan ame nyobalu tak balik suasa pun kuni yang inyo tak jadi nan ame nyobalun tak balik suasa pun kuni yang inyo tak jadi. Apa adanya udah nenek tarimo asalkan kita mulai hidup baru. Banyak rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi pangike rintangan isu kadiadang alam tentu adia kasana. Sabarlah sayang untuk nan samantara. Tidak pena yang badayo jika udah lamo siang baganti orang manyeso bahkan tak meminang diriku. Turut mola Siria jo pinang secara no mungkin suaso kun yang tak jadi